Iga abanto baminto inche nataka kobatebia ng'a tiga tobe amo, tobe nomorembe buna abagusii, naende tobwaterane siasa eye egocha na enkong'u, enkong'u zaidi. Goika tobe amo buna omogusii tore riiba erimo na ririoka toragenderere bosio. Egento gia kabere ngochia gokora nkobatebia iga. Inche nakorete egasi for ten years, ngakora. Deputy Governor twakorete nare egasi national government, omonene oo narenge national government, nomanyete boigo. Ekero nare ko hand over, abaofisa noo more igaa, aba babasia mwachete etown, igo narosetie egento kia hand over kiarenge amanchingi. Nkabaa ababasi, nkabaa egasi nokoboko okobee, nkabaa egasi buya kabisa, ngateba take over. Igo egasi eyio nabaete, inche buna nachiete tata deputy governor, nange gokwana kende gia Kisii county, Nyasaye oyo ore igoro. Igo nkobasaba gaki ki moranche, bagusii obatebete ng'a to tondia bitena. Iyo nkogosaba gaki ekero okoirana, timonya kondi bitena ng'a deputy.